Alex. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Donc ça va être une vidéo tuto. Comment avoir des musiques un peu bizarres comme des klaxons et tout par le Play Store. Donc je vais vous montrer ça. Donc, vous allez dans le Play Store, vous marquez sirène et klaxon comme ça et vous installez la première applique sirène et klaxon avec 4,1 étoiles. Les plus fortes bornes et applications de sirène sur le marché, donc voilà, c'est pas mal. Donc ouvrir, je vais vous montrer, moi c'est déjà installé. C'est chiant. Donc par exemple il y a ça. Il y a plein de trucs. Il y a même celle que tout le monde connaît, celle-là. Donc voilà. Je trouve que c'est plutôt pas mal. Il y a même des flics. Mais moi je trouve que c'est plutôt pas mal. Et voilà. Après, ouais, il y a une petite astuce. C'est très simple. Quand vous voulez prendre une musique de tous ces trucs, vous allez appuyer longtemps sur la musique et ça va vous mettre pour la mettre soit en sonnerie, soit en notification, soit en alarme, soit pour une personne spécifique à inciter. Et voilà. Donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à liker, à vous abonner, à commenter, à partager mes vidéos. Donc je vous remercie, on a passé les 1400 vues, là c'est juste énorme. Et voilà, donc à une prochaine fois pour une autre vidéo. Allez, ciao.